ivathĩawa kaunti nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma maendeeo na kũvikĩa isionĩ sya ndũanĩ. Aneneie ndeto ii kanisanĩ wa Katoleki wa Marymount Mavoko, vala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi. Boni Mũtĩsya nũtũmbanĩisye maũvoo. Mwambĩĩo Wavinya Ndeti aikatha President William Ruto nũndũ wa ĩtambya yake ya kwongela athũkũmi mũsaala vaa Kenya. O ta ũu nĩwenda President kũĩkĩĩthya kana silikalĩ sya mĩtũo syĩ na ilovia mbĩanĩu kenda kũtetheesya kũkĩlya maũndũ ma ũthũkũmi o vamwe na mĩlati ya kĩmaendeeo kwĩ ene nthĩ isionĩ syonthe sya ndũanĩ. Kuna mambo yamefanyika, Kalonzo, nataka kumshukuru Rais, ndio amepandisha mishahara ya wafanyikazi. Hiyo ni kitu ya muhimu sana, kwa sababu maisha ni ngumu sana, lakini yeye akipandisha mishahara, namuuliza na yeye aongeze pesa kwa county, kwa sababu akipandisha na akatae kutuwekea pesa sisi kama magavana, hii pesa ya mishahara sasa itakula pesa ya development. Akiongeza mishahara na sisi atuongezee ile percentage yetu kama magovernors, ndio tuweze kufanya hata development katika kaunti zetu. Hiyo percentage ni sawa, tunafurahia, lakini na sisi tupate pesa ndio maendeleo iweze kuwa mengi katika kaunti zetu, because without money we cannot have any development. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, aikũlya ateti kwĩthĩwa na mũuo na ndaĩa ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. O ta ũu nĩwamakũlya amũika kũeka ũtũmĩka kũvalany'a kana kũtolonga mũuo nthĩnĩ wa mbũmbano sya kĩũteti na kũnenga ateti ĩvinda yĩanĩu ya kwĩthoosya na kũmatavya kĩla mamaĩte. Tuombe viti kwa heshima, si ndio? Tuombe viti kwa heshima. Mimi hamtasikia nikitukana mtu, and I don't have that time. And you have never heard me abuse anybody. I don't have that time. Yeah? Kuja uza sera zako, ambia watu vile unataka, ukimaliza utoke ufanye nini? Uende. Na usiende kuharibu mkutano ya mtu. Kama hutaki mkutano ya mtu, usifanye nini? Usiende, si ndio? Wacha mtu aite mkutano yake, aongee, akimaliza afanye nini? Aende, si ndio? Mwamuzi ni nani? Mwamuzi ni mwananchi. Na nyinyi wananchi wa siku hizi, hapa wako sawa. Hapa nyinyi mko sawa, mnajua wale wanafanya kazi na wale hawafanyi nini? Hawafanyi kazi. Ũneeni ũũ ũikwatwa mbau nĩ Bishop wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Masakũ, Norman King'oo, nake ũla wamenda ene nthĩ kwĩthukĩĩsya atongoi onthe ala mekũnĩa maleve na kumya mwamũlo wa ĩlevenĩ ĩvinda ya ũkũna kura nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteelwe mwaka ũkĩte. If you don't want to listen to anybody, you just stay at home. Make your decision. We are educated now. If they come and give you money, take and go. Akukupea risiti. Many of us are going through very difficult times, eh? Chukua enda nunulie watoto unga. When time comes, go and vote for whoever you want. It's a secret ballot. That's what will change. Hauna deni na mtu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nũneeneie ĩvithũkĩa ya ndeto ya oyu mĩtũkĩ ya mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩ atongoi ma Kenya Kwanza aimakũlya mamũnenge ndaĩa. Aineenea kanisanĩ wa PCEA Ilasit, Kajiado South, kaũntĩnĩ ya Kajiado, Gachagua nĩwaisye kana Uhuru ena ũthasyo wa kwĩneeny'a na kũkomana na ene nthĩ vamwe na kũtetea ũthũkũmi wake, aimũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkĩkonany'a na maminista ma ODM nthĩnĩ wa ũteti wa syama, ayasya kĩĩ kĩyaĩlĩte kũtwaĩĩw'a mwaka mweũ. Ena maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamũtetea ũla waĩ president wa kana wa nthĩ ya Kenya Uhuru Kenyatta ĩtina wake kũelew'a ndeto mbai sya kũmũvindĩthya nĩ imwe sya ndongoi silikalĩnĩ imwenda evetane na maũndũ ma ũteti. Na nyinyi vijana ya Ruto muwache kutisha Uhuru Kenyatta ati mtatoa marupurupu yake ati akiendelea kuongea. Uhuru Kenyatta hapana maskini. Hata mkiondoa marupurupu, Uhuru Kenyatta ataendelea kukula na kukunywa. Si Uhuru ako na mali yake? There's no problem. Don't intimidate the retired president that you can withdraw his retirement benefits. Gachagua aineena e kanisanĩ wa PCEA Ilasit kaũndĩnĩ ya Kajiado, nĩwawetaa kana mũsumbĩ ũsu wa tene e na haki ya kũneena ĩla woona mavũthi ma ũtongoi silikalĩnĩ ĩla yĩvo. Wawachane na Rais Uhuru Kenyatta. Because Rais Uhuru Kenyatta aliwachia wewe William Ruto nchi ambayo imesimama. Siku Uhuru Kenyatta amekuweko, Linda Mama ilikuwa anafanya kazi. Si ndio? Edu Afya ilikuwa anafanya kazi. Watoto ya university walikuwa wanasoma, mashule yalikuwa yanapata pesa, hatukuwa na wahuni wanasumbua Wakenya. The country was up and running. Within 4 years, mumeharibu kila kitu. Sasa nyinyi mnatukana Uhuru Kenyatta kuliko muambie Wakenya, how will you fix what you have messed? SHA is not working. University finance model is not working. Uhuru Kenyatta left the country when all these things were working. Ndongoi ĩno nĩyaweta kana nĩkwĩthĩwa imantha ũtethyo wa kwaĩlya ũtongoi kuma kwa Uhuru Kenyatta, na vala we na aatĩĩi make methĩwa maimũsesea mũsumbĩ ũũ wa tene kumanwa na kaũ mwai wa ndongoi ila iteenda ailũnga ũtongoi wa President William Ruto. We recall President Uhuru Kenyatta from retirement to come and help us to fix this country and get good governance. We shall do so. Na mimi nitaenda mpaka kwake nimwambie, "Kuja, rais, saidia sisi." Lakini saa hii hakuna shida. Uhuru Kenyatta apewe nafasi apumzike na asipigiwe kelele. My brother Uhuru Kenyatta, hapana uziwa uoga, hapana nunua uoga. Uko na haki ya kikatiba kuongea mambo ya Kenya. Rais Uhuru Kenyatta, uko na haki ya kusema vile Kenya inatakiwa kukaa. Usitishwe na mtu yeyote. Mimi Riggy G na jeshi yangu tunatosha kulinda Rais Uhuru Kenyatta asitishwe, asibabaishwe. Rigathi kavindanĩ kau nĩwaweta kana akethĩwa ĩleveni ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027 athĩtye kĩvĩla kya ũpresident, na vala walũlũmĩĩlya kana ndongoi sya ngalĩko ya ũlei syĩ vamwe na iyĩsa kũaanĩka. Watu ya DCP wameniambia nipiganie kiti cha urais na niko hapo. Lakini tungetaka tuambie Wakenya wasikuwe na wasiwasi. Sio kusema kusimama kwangu inaweza gawanya upinzani. Sisi tuko wengi sana. Mimi nina matumaini na ninaomba wateue mimi. Naona nimetosha. Lakini kama haitawezekana, isemekane ni mwingine, ndio tuweze kutoa huyu jamaa, mimi nitamuunga mkono. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Toa Mwaka Mweũ. Mũsumbĩ William Ruto nĩwathanie kwaĩlya nthĩ ya Kenya kwa mĩlatĩ ya maendeeo ala meũtethya ene nthĩ, aiweta kana ndesa ũkũna siasa sya kelele na kĩmena. Aneeneie ũthaithinĩ kanisanĩ wa Githumu kũũya kauntinĩ ya Murang'a, ayasya kana vai na vata wa siasa sya nduthi kana kĩmena, ayasya kana ene nthĩ makathima mũtongoi na wĩa wake, ĩndĩ ti maũndũ ma ũteti. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Andũ aitũ mũriega? Mwathani agocwo. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa AIC Githumu kũya kauntinĩ ya Murang'a, Mũsumbĩ William Ruto nĩwathana kwaĩlya nthĩ ĩĩ ya Kenya kwa mĩrati ya maendeeo, aiweta kana we ndesa ĩkonia na ũteti wa kĩmena na kũvalany'a ene nthĩ. Na Kenya hii, nataka niwahakikishie watu wa Murang'a na Kenya, tutabadilisha Kenya hii kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ile hatuwezi kufanya ni makelele, siasa, matusi, chuki. Hiyo haiwezi kutusaidia. Lazima tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, ndio Kenya iweze kwenda mbele. O wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto aiweta kana vai vata wa ũteti wa kelele, kĩmena na numangano. Aiweta kana kĩla ene nthĩ makathima nĩ ũthũkũmi wa atongoi, ĩndĩ ti ũteti. Na ndio hata wale wanashindana na sisi, mimi nimewaambia, hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya chuki, hakuna haja ya ukabila. Nyinyi leteni scorecard yenu. Mimi nitaleta scorecard yangu. Hawa wananchi wataamua. Si ni kweli? Yes. Yule amejenga barabara, akuje na barabara ile amejenga. Mimi nitakuja na ile nimefanya. Shule, waamue ile, walete ile shule wamepanga. Mimi nitakuja na yangu. That's how we are going to move the country forward. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ ũkonia maũndũ makonetye kĩsomo na aisũngĩa avingani make, na aweta kana silikalĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩinyaĩĩkya ilovia sya masukulu tene ũndũ vaĩlĩte, na ĩkũlya ene kĩanda maũndũnĩ ma kĩsomo kũia kĩsomo mbee. Mimi nataka niwaeleze wale wanaongea mambo mingi. Pesa ya first term tulituma first term. Pesa ya second term tumetuma second term. Ile imebaki kabla ya third term kufunguliwa, tutatuma pesa ya watoto wetu. We have made it deliberate. haijafanyika siku ingine. Unajua, siasa hii Kenya ni mingi na watu wa kuongea ni wengi, lakini watu wa kufanya kazi ni wachache. Wale wa maneno mingi ndio wanajaza maneno katika airwaves, mitandao na kule kwingine. But those ones, they don't bother us because we know what we are doing. Na kwa hivyo nawauliza wale wote stakeholders ya mashule yetu, tuweke masomo ya watoto wetu kipaumbele. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Ĩvindanĩ yĩĩ, maũndũ ma ũteti maendee kwĩkinyĩa na kwongela ĩvyũvĩ kwondũ wa ũsakũani wa mwaka ũkĩte, atongoi nĩmendeka kũnengane ndaĩa vate kũtolonga mũuo kana kwĩkũna kĩthũi mbee wa ene nthĩ. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Doctor Daniel Yumbya, ũla aineenea kanisanĩ wa ABC Kaiyanĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kathianĩ, wetie kana ateti mayaĩlĩte kwananganĩa masyĩtwa na ndaĩa syoo nginya ene nthĩ masakũe ala mekwenda. Ũneeni ũyũ wongelilwe vinya nĩ ũla waĩ mũyumbe wa Kangundo, Katatha Maweu, ayumya wĩtano wa mũuo vaa nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Daniel Yumbya wetana no nginya ateti methĩwe na ũĩ ĩla mekũnĩa maleve na kũneena na wasya ũtonya kwendeesya mwene nthĩ vate kũete numangano kana kĩndũ kĩtonya ũtolonga mũuo wa ene nthĩ vaa Kenya. Andũ maikethe na ngambathi. Andũ makaĩtye kula makĩte ũmbembeleza. Tyo w'o? Kwĩkata? Papaseni watu, Katatha, andũ mapapaswe. Yĩnĩ na Katatha ndĩkĩta ũmbembelezana. Bembelezeni watu. Andũ maeke ĩkũna kĩthũi. Kula nĩ inyu mwĩ nasyo. Kula syĩ na ũ? Tyo inyu mwĩsĩ ũla mũkanenga? Na yu ve mũndũ wĩ na ikũmi kw'oko kwake. Kwoou etha mũndũ nũkwĩtya kula, aeke kwĩkũna kĩthũi mũno ta wavikie. Aikũlya ateti kũnengane ndaĩa na mwanya wa kwĩkũnĩa maleve. O ta ũu nĩwenda atongoi ma makanisa kũũngama ngalĩkonĩ yoo na kũneena ũw'o maita ateti kwĩsĩla nzĩanĩ ila syaĩlĩte. Na tinengane ndaĩa. Na mũndũ ekĩa ũmbano wake ũinewa ndaĩa, na mũndũ amina ila syake aipata nzĩa ĩngĩ, ni sawa? Ĩĩ, na tũnengane ndaĩa, tũnengane ndaĩa, tuheshimiane. Watu waheshimu, kila mtu aheshimu mwenzake, kwa sababu kila mtu ako na haki. Na tũikoyania, kwoou ĩkanisa ndikatene matu, nenyu mapasta, simameni kwa ukweli. Mũndũ aneena ũla ũte wa w'o, mwĩmwĩa, hiyo haiwezekani. Ĩvinda ya ĩkanisa kũũngama mwanyanĩ yĩvikie. Ĩkwoou nye nĩĩtya kula na wĩnyivyo, na nĩkĩta ũvembelesana. Andũ mavembelesane, na ala mekwenda ivĩla, mekie kĩla mũndũ awete ũndũ weekie. Syama syĩ kw'o, na isyongelekile, by the way, syama isu isie kwongeleka. Na nũtia watila mũndũ kũũ kyamanĩ kĩĩ, akokĩlĩla kyamanĩ kĩva? Kĩya kĩngĩ. Kwoou vai mũndũ, o na ethĩwa nĩ tikiti siũnenganwe, nyĩtawa nĩũngamĩte kyama kya Wiper. Lakini Wiper ĩkaema, nĩũngama ta mũnyao wa Yumbya, mwĩai ataĩwe. Mũyumbe wa tene kuma kĩlungu kya Kangundo Katatha Maweu nake wĩta no nginya kwĩthĩwe na mũuo vaa Kenya, na maũndũ ala maendee na oneka ti maseo, na no nginya atongoi matetheanĩsye vamwe kũete mũuo na kwĩka maũndũ ala maĩlĩte mbee wa mwene nthĩ. Andũ ma Kenya me na ũtũngũ mwingĩ wa mathiĩa mĩkalĩle ĩla meka ya siasa, nĩmatonya ũete kĩtumi. Ngai aneene na kyaũ? Ĩĩ, ethĩwa nĩ kũsakũana, ũla wĩsakũwa etĩkĩlwa, lakini ti mbokiti. Nĩmwĩsĩ kaũ nĩ mũthũku? Kethwa Kenya yĩthĩawa kaũ, o na ũthaithi ũtĩlĩkaa. Ũthaitha. Voyai Ngai nesa na mũmũvoya nĩ kenda me. Na ti isakũwa president ũteũtawala e ngalĩnĩ ũyũ. Silikalĩ ndĩtawalawa nĩ mũndũ e kyaũ? E ngalĩnĩ. Ndyaona kũndũ mũndũ ũtaendaa ofisinĩ, akai akekala nthĩ, na ekala nthĩ, aiethĩwa na mavata, na aisũanĩa, na mũthenya ũla wĩkaumya mwana asie kĩkosi, ayeteelwa. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Reverend Theophilus Maithya wa kanisa wa Jesus Connection Chapel Kabati nĩwathesya kana ndaakwata mbau mũteti o na wĩva nthĩnĩ wa kambeini sya 2022, aithingĩlĩla kana ũtongoi ti mũvaka ũkaumana na mũtongoi wa ndĩni. Aineenea na andĩki ma maũvoo nza wa kanisa ũsu, Reverend Maithya nĩwaeleisye kana atongoi no mũvaka makanewa mwanya wa kũthũkũma mwene nthĩ, ayasya kana nĩmekũmũa ovisinĩ ala makatuma vamanyĩka kana no maĩkĩĩke kũtethya mwene nthĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Reverend Theophilus Maĩthya wa kanisa wa Jesus Connection Chapel, ũla wĩ Kabati, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwaweta kana kanisa ndwaacangĩa kũnyuvwa kwa atongoi ala me ivĩlanĩ oyu, na kũweta kana ũtongoi umaa kwa Ngai na ũthũkũmi wa atongoi asu nĩw'o ũkasilĩlwa nĩ Akenya ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Ngai ndakosaa na Ngai ndavĩtasya, na vai mũndũ ũlikaa ũsumbĩnĩ ateolotetwe nĩ Ngai. Mũndũ w'onthe ũlikaa ũsumbĩnĩ ekĩawa vu nĩ Ngai. Wĩthĩe ena backup ya kanisa kana ndena backup ya kanisa, ekĩawa vu nĩ Ngai. Vai mũndũ wĩtĩkĩlasw'a kũsumbĩka nthĩ ta ĩno ĩ avoi maingĩvĩtu vate kyaa kya Ngai. Kwoou isu nĩyo position ya kanisa kana we are not wrong, and we were not wrong. Ukweli nĩ kana ũla weekĩiwe ũsumbĩnĩ eekĩiwe vu nĩ Ngai. About his performance, nũkũjajiwa nĩ vala ũkũkovikya myaka yake 5. Ĩneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ ũsu, Maĩthya nĩwaweta kana atongoi nĩmaĩle kũnengwa mwanya mathũkũme ĩvindanĩ ĩĩ me ũtongoinĩ. Ĩkĩa mũndũ katika any leadership position, tũsisye mũndũ vala wiĩte Ngai katika thayũ wake. Tũendeea kũadvise andũ, mekĩe andũ ũtongoinĩ ala maiĩte Ngai mbee. Kĩu nĩ kĩndũ kya vata mbee. Na number two, mũndũ najajiwe na performance yake. Ethĩa katika leadership position in another platform, nasiswe katika that platform, aperforme ata? Nũndũ mũndũ ũsu ethĩa ndethĩa faithful na kĩla kĩnini, ona anengwa kĩĩ kĩnene ndakethĩa faithful. So, tũmajaji kũlingana kũla kũngĩ mathũkũmie, ona ethĩa mathũkũmie in whatever capacity, tũsisye mũndũ ũsu aperforme ata, tũtanamba ũmũ-entrust na ivĩla nene. Tavany'a aiweta kana ũthũkũmi wa atongoi asu nĩw'o ũkatuma masyoka ivĩlanĩ kana kwĩnũkya nĩ ene nthĩ. Nake Wambua, na ũla wĩ mũtongoi kuma Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwendaa atongoi ala me ivĩlanĩ manengwe mwanya mathũkũme Akenya mateũvĩngĩĩswa. Aiweta Akenya makekĩa ũthimi wĩa wa atongoi asu na kũtw'a sila nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte mwaka twathi. Tũtananzĩa kaũ nũseo, tĩvika mwaka wa 2027, tũkamba kwĩkala nthĩ twasisya kĩla twasakũanĩa nĩtũkĩkwatĩte. Tĩkasye tĩthũkũmĩtwe, tĩ athũkũme. Na tavika mwaka wa 2027, nũseo andũ makethĩa nĩmavangĩte mĩtwenĩ yoo, twenda Kenya ĩw'a ata. Nũndũ Kenya kwa myaka 60 twĩ na wĩyathi, twaĩle kwĩkala nthĩ twasisya ve na kĩvathũkany'o kya serikali ila syaĩ kw'o na serikali ĩla yĩ vo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo. Tũilekany'a na maũvoo asu nĩ kana makanisa mbee wa 10 mũtitũnĩ wa Ngelani na ala mĩio yoo ya wini nooyiwe ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ mbũlĩli kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, nĩmanaendeeie na kũnyamaa. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla wĩtano ũendeea na kumw'a kwĩ maovisa ma ũsesei isionĩ ithi kũtumany'a maũndũ ma ũsesei na kũĩkĩĩthya kana nguthu ya nzangili ila syĩthĩĩtwe siivithũkĩa makanisa nĩsyoosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao. Namo ene nthĩ maikũlw'a makũnae livoti ma kũsĩĩa ũng'ei ũsu nĩ kana kumĩlya nzangili isu. Daniel Mwongela nũkũelesya. Kanisanĩ wa New East Africa Church ũla wĩ Kyũmbũnĩ, Ngelani, kauntinĩ ya Masaku. Nao walijaribu kuvunja kufuli ya kwanza, safe room, ambapo kulikuwa kumewekwa rack na keyboard, mixer na vyombo zingine. Ũũ nĩ ũmwe katĩ wa kanisa ila siendee na ũkũnĩka vanene ĩtina wa mbũlĩli kũvithũkĩa kanisa isu na kũya syĩndũ sya ikonĩ, mĩio ya wini, katĩ wa ingĩ ila itiĩte makanisa aa mainyamaa vanene. Kwaya yĩ nthĩ nũndũ tũnaendaa kunya volume 3, na yu kwa oyu vaitonyeka. Nũndũ mbathi isu twaunya no twĩyĩkaa maũndũ maitũ, tũkaendeea na kwaka ĩkanisa. Na nĩwona andũ aingĩ ala vaa ĩkanisanĩ, aingĩ na akũũ, aingĩ no mũika o mũnini ũũmantha ona kũhustle, ti aĩ twĩmbwaa na mbesa. Vala tũũlikana kana nĩmanoyĩte New East Africa Church Kyũmbũnĩ, moya Glory Bible Church Kamũthanga, na masyoka yu AC Kĩtulunĩ ĩla yĩ Kamũthanga. Yĩla twĩsĩ nĩ ĩkanisa yĩthĩĩte na ũsangili wa kũyangwa, nĩtwĩsĩ kana AIC Kĩluonĩ nayo nĩnoyiwe ĩiko ya ngasi na syĩndũ ingĩ sya ĩikonĩ. Ũũ wĩũka wĩtano ĩla ũendee na kumw'a kwa maovisaa ma ũsesei kũsyĩmana na mbũlĩli isu, kũĩkĩĩthya makanisa nĩmaeka kũthĩna. Yu twendaa asya ũsangili ũsu nĩwaĩle kũũngama, kĩtumi nũndũ manenge nyũmba sya Ngai ndaĩa. Nĩtwĩsĩ nĩ makanisa maingĩ moyĩtwe ta sya vaa Agape Church Mĩtambonĩ no ĩnoyĩtwe. Kokuvĩ makanisa nĩ maingĩ na isyĩko nĩ mbingĩ. Kĩla tũũsaanĩw'a mĩio ĩ andũ aa mekũya tũinesomanya menda mayenda ũtwaa mĩio ĩ va. Either twĩsũanĩa meũya makatee o kũu syũawa, tĩkona ta meũya nũndũ kwĩna siasa mombany'e mĩio ya public address, kana maketha maikũna sya mbandi. Kĩla ndonya uny'a ũkany'o nĩ makanisa manewe ndaĩa nũndũ nĩ nyũmba sya Ngai. Namo ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩtha maikũna livoti ma kũsĩĩa syĩko ta isu na kũvithĩlĩĩla mboleli isu katĩkatĩ wa ene nthĩ. Enda kuny'a ũkany'o kwa ala mekũya makanisanĩ matonye ũnenga nyũmba sya Ngai ndaĩa, na nĩngĩ tũyasya ta ene nthĩ nĩtwĩsa osa atũa ĩla tũũkwatĩkana na ũmwe na tũimũtwaa mĩaonĩ nĩ kana atonye ũvikĩĩa na ũsikatĩwa. Kwoou twĩkũlya silikalĩ kenda ve ũndũ ũtonya ũtwĩka kana ĩmatonya ũtũmanthĩa nini asikalĩ aa, ũkethĩa ĩmatũetee o kũu makanisanĩ, ũkethĩa ĩmeũtũkwatĩa makanisa, kenda ĩvatonyeka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Kyũmbũnĩ, Ngelanĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyĩ ũmwe kuma Ĩvumbu kĩvalonĩ kya Ngĩlũnĩ Mbooni umĩlonĩ wa sua nĩũendee na kũũya na ũtiwa ũte na ũsũngĩo ĩtina wa mwana woo wa mwĩĩtu kwĩthĩwa anakimiwe nĩ ngalĩ mũvaka kũtiwa nĩ thayũ wake kauntinĩ ya Masakũ lelũnĩ wa Kangundo kũthi Ilovi vakuvĩ na sukulu ũmwe na ũla wĩsĩkĩe ta Katunge Junior Academy, vala ndeleva ũla ũnamũkimie ũnasembie na kwaĩa mũmbĩnĩ. Yu nĩmekumya ũkũlyo kwĩ mũndũ w'onthe wĩthĩwe na ũtonyi wa ũmatetheesya kũmanya ũla ũnatwaĩĩsye kĩko kĩĩ amatetheesye kũkwata aki, o na mayĩkaĩla ũla ũnethĩwa aneekie kĩko kĩĩ eyumĩlye amavetee ũito ngoonĩ syoo. Titus Makau ena maũvoo. Mũtinda Kĩmale, na ũla nĩ ĩthe wa mwĩĩtu ũũ, nĩwaelesya ũndũ ũnavikĩwe nĩ ũvoo ĩũlũ wa mbanga ĩla ĩnatiie mwana wake na maũmĩsye mai, vala ũnoosie ĩtambya ya kũtambũka kũmũtwaa sivitalĩ, ĩndĩ ĩtina wa masaa mavũthũ e nzĩanĩ ũnavikĩwe nĩ ũvoo ũngĩ wa kyeva ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mwana wake, na vala ũneethĩiwe aitambũka na kwĩthĩa mwĩĩ wa mwana wake nthĩnĩ wa nyũmba ĩmwe ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na kwĩ matukũ 24 ma mwei ũũ wa kana, nĩnakwatie ripoti ya kwamba kana ve mwana wakwa wakwata mbanga mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kangundo Road, vakuvĩ na Katunge Junior. Na kuma naumie savalĩ kũthi kũmanya ũwau nũndũ nyie kũkũnĩwa simũ nakũniwe neewa mwana e sivitalĩ na aendee na kũitwa nĩ ndakĩtalĩ. Twaĩ mwendo wa saa 2 sya wĩoo, na nyie ndyaĩ na ũtonyi, ndyaĩ na means syonthe syaitwa no tuma mbika vandũnĩ vau. Na nyie neea ndakĩtalĩ, neea mũsikalĩ wangu, nĩ nakũnĩtwe simũ mũsikalĩ. Namwĩa nĩambũmĩĩsye, the following day, ũnĩ wake wa matukũ 25, nĩngũjaribu juu chini nĩvike vandũnĩ veva, vandũnĩ vau. Kũvikĩa ngĩvika ũtunenĩ, nĩvo nakwatie simũ ĩngĩ. Simũ yambĩa kana vandũ vaa nĩ ta vathi naĩ, kana mwana nĩ ta watũtia. Kwoou nyie ngyuma mũsyĩ, naumĩte mũsyĩ nĩendete ũsisya mũwau, lakini kĩkw'ũ nakĩtavĩw'a nzĩanĩ. Mũtinda nĩwaelesya kana ĩtina wa kĩkw'ũ kya mwana wake, ũthĩnzi nũnatwaĩiw'e, vala mosũngĩo manoonanisye kana mũtwe wa mũtũtia ũnaĩ mwatũku o ũndũ ũmwe na nthakame kũlika w'ongonĩ wake, kĩla kĩnothotheie kĩkw'ũ kya mwana wake. Kuma vu nĩnavika Masakũ, nĩnaendie mochari, na nathi neethĩa mwana akometwe mesanĩ ĩũlũ, na navuĩwa. Nakũlw'a kana nĩw'o, nasya ĩĩ nĩw'o. Yu kuma vu nĩnambĩĩe ũshughulĩka na ũndũ ũtonya kwĩkwa postmortem. Postmortem yamina kwĩkwa aneethĩiwe nĩ thĩna wa, nĩwaũmĩie mũno mpaka kyongo kyake weethĩa ona, yaani, kyaĩ kĩkw'ũ kuma ngalĩko ya ĩtina mpaka kũvika vaa kwela ĩũlũ wa matũ. Kyeethĩa kĩ kyatũku. Na kuma vu nĩnooniwe nĩtamumisye nthakame ĩla yatumie kĩkw'ũ kĩĩ kĩthĩwa kwa mĩtũkĩ. Yu ma mũsyĩ ũũ nĩmekwĩkaĩla mũndũ w'onthe wĩthĩwa na ũmanyi ĩũlũ wa ũla ũnatwaĩĩsye kĩko kĩĩ amatetheesye kũkwata aki. Angĩ maimwenda eyumĩlye na kwĩneeny'a nĩ kana mathike mwana woo na ũthalĩku ngoonĩ. Nĩ kuma vu nĩndonya ũkũlya ũkũlyo, mũndũ wĩtha eew'a ũla wavikĩwa nĩ ripoti ĩsu, akesa kwona ũndũ ũtethya kana akew'a ngalĩ ya kĩmya nĩyo vaa no kwĩka ata, na we mwene we weekiu, ũketha wasembie ũikĩa mob. Nũndũ kĩu no kĩndũ twĩsĩ kĩthĩawa, no wĩyumĩlye ũkwongoya ũlĩu tũkũka tĩkekala onthe tĩkwatĩanĩa. Kũlya silikalĩ vamwe na atetei ma haki sya ene nthĩ matũtetheesye kũmantha mũndũ ũũ wĩkie kĩndũ kĩĩ na eevitha, ndakatw'ĩke nĩwe responsible. Nĩkũlya kwa ndaĩa ethĩwa ĩvatonyekana aumĩle. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma ũtũinĩ wa Ĩvumbu kĩvalonĩ kya Ngilũnĩ Mbooni umĩlonĩ wa sua kaũndinĩ ya Makueni, Titus Makau. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo na watũvikya mwendonĩ wa saa 1 ũtiele ndatĩka 4. Nĩtawa Caroline Mwinwa Mũteti, ndũkathi vaasa nũndũ ndatĩka mbũthũ syũkĩte twĩtha tũisisya kĩla kĩ ĩthangũnĩ ya The Standard na ĩthangũnĩ ya The Daily Nation nake Sal Shabeti. Ndũkathi vaasa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve.